qué contenido hemos preparado en Ser Humano hoy para ustedes. Diomari la Mala, qué voz tan poderosa, de esas que rompen cristales, cuánta autenticidad, cuánta sensibilidad. ¿Dónde podré entregar lo que siento? Definitivamente tienes tú que tener mucho valor en una sociedad para tú ser auténtica y defenderlo. Podemos comunicarnos con los seres queridos que ya han partido. Sobre el duelo hablaremos con la licenciada María Cristina Pagán. Que no repriman al que tiene un dolor. Es el mismo duelo y hay que dejar que salga. Aprovechemos el coco. ¿Cómo nos puede ayudar el aceite de coco en la salud, en la nutrición, en la belleza? Háblanos de las virtudes del coco. Puedes usarlo de exfoliante, puedes usarlo de desmaquillante, que para mí es excelente. Puede ser el duelo un camino de crecimiento, un camino de transformación, como plantean algunos terapeutas especialistas en el duelo. Conversaremos con María Cristina Pagán, consultora holística, ella es máster Reiki, hipnoterapeuta, entre múltiples terapias, hipnosis decíamos, terapia floral, son muchas. Y productora y conductora del primer spa radial, como siempre destacaba Carlos Luciano, al otro lado. Y compartiendo con ella, claro que vamos a recordar a Carlos Luciano, quien fue por 10, 12 años productor de este programa y como esposo de María Cristina siempre estaba feliz cuando ella venía acá a anunciar sus talleres, sus actividades y a compartir con ustedes sus conocimientos a nivel espiritual. Buenas noches, María Cristina. Buenas noches. ¿El duelo puede ser un camino de crecimiento? Sí, puede ser. Me la has puesto difícil, ¿oíste? Me la has puesto difícil porque volver aquí, después de un año y pico, y saber que él no está ahí, para decirme ponte derecha, María Elena esto, María Elena encría esto, oye cómo me pongo, es difícil, pero sí. La habíamos invitado mucho y ella no había tenido el coraje, hay que decirlo, porque sí, claro, y eso es, además eso es parte de mi terapia. No puedo y realmente hoy, que fue cuando recordé que tenía que venir para acá, internalicé grandemente el pensar que yo no iba a ver a Charlie aquí en el piso. O sea, que yo decía, no lo voy a ver, pero mira, estoy tranquila. Y aunque te vi llorar y me conmovió, tengo la gran capacidad de sentirlo a él cuando me dice, calma. Y eso no, creo que no lo voy a perder nunca. He aprendido mucho. Fue muy difícil, fue algo que no esperaba. Nadie lo esperaba, claro. Nadie lo esperaba. Un hombre sano, que ni gripe le daba. En 12 años, María Cristina, trabajando conmigo. Nunca faltó, nunca nada. De repente, cáncer de páncreas, al año y algo murió. Exacto, y gracias a Dios no sufrió tanto. Pero aprendí a ser compañera de verdad, a que tenía muchas veces que olvidarme de mí y pensar en él, prepararle su comida, hacerlo sentir feliz, llorar en el baño. Yo tengo 3 años y 3 meses llorando. O sea, el tiempo que él estuvo enfermo, las operaciones y luego de que él desencarnó, yo lloro todos los días y no me importa decirlo. ¿Por qué? Porque es parte de la catarsis que debe hacer la persona que está viviendo un duelo. Por favor, dejen llorar a las personas. Ya yo no tengo garganta, ya yo no tengo voz como terapeuta, como psicóloga, para decirle a las personas que no repriman al que tiene un dolor, del que sea, porque el duelo por la pérdida de un esposo, de un padre, de una madre, de un hijo, de un divorcio,
de irse de viaje y a vivir a otro lugar, es el mismo duelo. Y hay que dejar que salga, porque luego se canaliza, se somatiza en una forma como enfermedad. Luego tú dices, ay, pero ¿y por qué yo estoy sufriendo del estómago? Ay, pero ¿por qué se me está cayendo el pelo si a mí nunca me había pasado? ¿Por qué me están doliendo las rodillas y no puedo levantarme de la cama y caminar? Ese duelo que no. Por eso, amiga, me compré unos lentes grandes, oscuros, y yo he sabido llorar en tiendas, en bancos, en plazas. A mí me importa, porque a mí nadie me mantiene. Porque durante un tiempo se viven momentos difíciles, Sí. ¿verdad? O sea, cuando, por ejemplo, hoy que llegaste acá por primera vez, o sea, es la primera vez, aunque hayan pasado muchos meses. Sí. Igual me imagino el primer día del padre, o la primera Navidad, horrible, su horrible. primer cumpleaños. El nacimiento de su nieta, que él adoraba, que nunca pudo verla. Así O sea, es. una serie de situaciones, pero algo me ayudó. Aparte de mi terapia, porque no nos podemos olvidar de que existen los psiquiatras y los psicólogos. Tú misma fuiste la primera que, creo que al otro día llegó a mis manos un libro del duelo. ¡Qué maravilla! Y fui sacando todos los libros que yo tenía, porque yo siempre he trabajado con los espíritus y con las personas desencarnadas. Es uno de mis temas favoritos, y además que como trabajo en hipnoterapia y trabajo regresión a vidas pasadas, para mí que me digan yo estoy muerto, aquí es un muerto, para mí eso no es nada. Yo lo que no voy es, yo no vuelvo a un cementerio. O sea, yo voy, yo entierro y bye bye, porque para mí ahí no hay nada. Aunque me Entonces, digan lo que me digan. está bien que la persona, si quiere ir al cementerio cada Que semana, que vaya. vaya. Y si no quiere volver porque entiende que ahí no hay nada. Yo no vuelvo, María Elena. Para mí no hay nada. Para mí, es más, uno de los libros que leí, de los muchos que leí, nos informaba que tú coges y llevas las flores las llevas a la tumba y viene alguien y te las roba o nada. Pon tus flores al lado de la foto de él. Enciende una vela y siéntate a conversar. Y yo lo hacía, el psiquiatra me decía, te vas a volver loca. Y yo le decía, no te preocupes, yo no me voy a volver loca. Porque ella no está aquí, me atrevo a mencionarlo, ¿no? Ajá. La madre de la productora, Helen Hill, una persona muy sí. querida, murió recientemente. Entonces, para esa familia que tiene este duelo reciente, ¿hay algo que puedan hacer para que ese ser, esa alma esté en paz? Que uno diga, con esto que hago, mi madre está en paz. En el caso de María Elena, los mira, hijos, por ejemplo. Muchas personas tienen una distorsión muy grave con los espíritas. Esos no son los espiritistas. Estos son los espíritas de Allan Kardec y Chico Javier. A mí me iban preparando, porque las cosas que a mí me han ocurrido a lo largo de mi vida siempre me han preparado para eventos y luego pasa. Y esos libros llegaron donde mí, todos de regalo, toda la colección completa a través de un paciente, y me entusiasmé por ser yo metafísica, el conocimiento del más allá, o sea, todo como era, porque los libros de Allan Kardec y de Chico Javier son grandes médiums que escriben los libros. O sea, Allan Kardec iba donde los médiums más famosos del mundo y les preguntaba cómo es el más allá. Esos espíritus iban respondiéndote. Tú agarras el libro y dices, yo quiero saber de las uñas, si se las arreglan allá, y tú buscas ahí y te dicen, sí, se arreglan las uñas. Entonces, eso para mí fue un remanso de paz, es lo primero. Ellos quizás por creencias religiosas, por lo que sea, no van a llegar hasta allá. Que entiendan que ese ser dura 9 días, por eso los 9 días que nosotros trabajamos como misas, como hora santa, como rezos, novenarios, es porque ellos los 3 primeros días están desubicados. Los otros días que quedan, los otros 6 días, ya ellos comienzan a darse cuenta de que te hablan y tú no O sea, tú ya no saben respondes. que no están en este plano. Exactamente. Okay. Entonces, por eso los 9 días. En esos 9 días, mucho amor, mucho recordarla aunque lloren, no importa. Ellos se sienten que tú le ayudas a internalizar a ellos que ya no pertenecen a este plano. Okay. Hablarle. O
si tienen una foto, si quieren poner canciones que a ella le gustaba. Yo a Charlie le pongo todo. Yes. Velones del Divino Niño con las estampas y regalé a las personas que fueron a la misa y le pedí a cada quien que encendiera un velón por él ese día de su cumpleaños. Y yo en mi casa puse su foto, todos los regalos, los veloncitos como, y saqué fotos, o sea, era un cumpleaños. Pero a veces uno escucha, María Cristina, ten cuidado porque entonces no los dejas evolucionar, A mí me no pasó, los dejas partir. a mí me no. pasó, yo no lo dejaba partir por el egoísmo del amor. Y tú eres Ok. testiga porque a ti te llegó la información Sí. de parte de él. Sí, Tú tuviste yo me un soñé sueño con él, sí. y desde entonces ya yo internalicé que tenía que comenzar. Entonces es recordarlo, Pero como dejando soltar, que sí. soltar. Y uno soltar. puede enviarles pensamientos Claro con que amor de que sí. estamos bien, gracias por todo, sigue tu camino. Puede. No tener miedo, porque ellos se manifiestan, puedes verlo, sobre todo los niños. Ojalá algún día podamos hacer un programa donde hablemos de todo lo que han vivido mis nietos con Carlos. Con sueños Con y de sentir la todo. presencia. Ajá. De decirle a Fabricio con 3 años en esa época, dile a tu mamá que aquí está Carlos Luciano, y a Carlos nunca en esa casa le dijeron otra cosa que no fuera partner. Era para que Fabricio le dijera a su mamá que está fulano aquí, para que Nicole supiera que era cierto que él estaba ahí. Dios O sea, santo. cosas como esa, y lo que yo he visto en mi casa y he vivido, videos que tengo conversando con él, y él respondiéndome. O sea, la gente dirá, no, ya se volvió loca la mujer, ya sí es verdad. No, todo eso es una realidad, y todo el mundo tiene algo de medium. Y cuando uno conversa con terapeutas del duelo que no están en esta área, no, pero muchos reportan que sí, que los pacientes Sí, reportan. pero te lo dicen en una forma como, sí, Bueno. está bien. No lo creen mucho. Yo sí lo creo, yo trabajo mucho el duelo con mis pacientes y en eso es que yo vivo. Toda la comunidad de al otro lado, el spa, el primer spa radial, como siempre decía Charlie, el programa de radio de María Cristina, espera, anhela esos talleres que durante 2 o 3 veces al año imparte María Cristina. El próximo en septiembre y el Septiembre es la regresión. tema regresión. Regresión, reencarnación y regresión. Más que nada para que entiendas que no es la única vida que has tenido y que comprendas por qué, o sea, sanar el pasado para poder sanar tu presente. ¿Cuántas personas no tienen cantidad de situaciones emocionales y físicas que son producto de una vida anterior? Bien. Gracias, María Cristina. Algo importante, Marilena, Sí. el 888 Ok. es un día El 8. sumamente importante. ¿Pero por qué? El 8 de agosto, Portal. 8-8, y Se el abre el tercer portal. 8, Por el 8, le pusieron el 8, Ok. es el portal de María Magdalena. Mucho es amor. hoy sábado. Hoy sábado. Mucho amor. Me preguntan las personas qué hacer. Enviar amor desde el centro de tu corazón etérico a todas las personas que tú quieras. Muchísimas gracias, María Cristina. Un verdadero ejemplo. ¿Quiénes conocimos esta pareja? Dijimos, si Carlos se va, Ay, sí. detrás de Carlos se va ella. Ella lo sabe Sí. porque mucha gente lo externó y a todos nos ha sorprendido. Ha tenido la capacidad de aplicarse a sí misma las herramientas que enseña a los demás. Y me imagino que Carlos desde allá te habrá ayudado ¿Tú no también. te imaginas? Así que gracias, Carlos. Gracias, Gracias, María Cristina. Charlie. Cuando regresemos, las cualidades para la nutrición, para la belleza, para la salud del coco con Gibel Flaquer. En estos momentos escuchamos tantas teorías sobre alimentación que a veces nos confundimos. Hay una que a mí me parece muy lógica y es aquella que dice que cada tierra, cada país, cada región, cada continente tiene los alimentos que necesita su población. Parece lógico, ¿no? Que Dios haya hecho eso para los que somos creyentes y para los que no, el universo. Entonces,
Si vivimos en una isla rodeada de matas de coco, no es para aprovechar el agua, la masa, el aceite, todo del coco. Nos pusimos a buscar a alguien que nos hablara del coco, cómo aprovecharlo, y buscamos a una experta, Gibel Flaquer, que está aquí con nosotros para recomendarnos cómo aprovechar al máximo este producto divino, el coco de nuestra isla. Muy buenas noches, Gibel, qué gusto tenerte acá. Buenas noches, María Elena, gracias por la invitación. de ¿Cómo verdad. comienza tu pasión por el coco? Bueno, realmente ha sido una pasión de los últimos años hacia atrás, porque un día sentada yo, una Semana Santa, leyendo un artículo del trato del cabello con el sol, leo que el aceite de coco es muy bueno para el cabello. Y yo le digo a mi esposo, mi amor, por favor, yo necesito que tú salgas y me compres un poquito de ese aceite para el pelo. Bueno, y me fue súper bien y lo empecé como a usar en el pelo. Bueno, y mi esposo me dice, bueno, pero mira, y ahora tú que también te estás interesada en lo del gimnasio y la cosa, ese es el mejor aceite para cocinar. Lo empiezo a usar para cocinar y me va súper bien. Dice mi esposo, no, pero vamos a armar una línea de aceite. Y ahí nos empezamos a investigar y hablamos con mi papá también, que tiene 40 años en el mercado de la exportación de coco y eso, y ahí nos entramos en Virgin Nature. Que yo llego donde Gibel por su experiencia en este proyecto y todo lo que sabe y su posicionamiento en el mercado, y luego descubro que es hija de amigos de Tony Flaquer, de La Romana, de Janina, de Santiago, pero ella viene por sí misma, no por ser hija de. Ok, entonces vamos a aprovechar el coco. Háblanos de las virtudes del coco a nivel para la belleza. Vamos a comenzar por eso, que es lo que más le gusta a la gente, cómo usarlo para el cabello, como decías, y para la piel, a nivel nutricional y a nivel medicinal. Vamos a comenzar por la belleza. ¿Cómo lo podemos utilizar en el cabello y para la piel, que me decía, para desmaquillar y eso, y para hidratar la piel? Bueno, mira, el aceite de coco es reconocido porque es uno de los aceites con mayores propiedades de penetración en el tallo, en el folículo del cabello. Es excelente para restaurar las hebras, para hidratar el cabello, no importa si tienes un pelo graso o un pelo maltratado o como sea, el aceite de coco va a reestructurar tu cabello. Entonces, te lo aplicas En el cabello húmedo, Okay. lo calientas un poquito si quieres, no es necesario, te lo aplicas en el cabello húmedo y luego al sacarte, antes ¿Qué de tiempo se retirar, deja? lo puedes dejar o toda la tarde o lo Ok. puedes dejar 1 hora, media hora mínimo Ok. para que trabaje bien. Un tratamiento profundo. Exacto. De esos que nos damos los sábados en la Las casa. mujeres, Ajá. exacto. Entonces Bien. luego lo más importante es un champú seco antes de continuar con tu lavado normal. Ok. Es tomar el champú y sin agua. Sin agua, tratar. aplicarlo Ok. y luego continuar Retirarlo. con tu lavado normal para que el cabello quede bonito. Ok. Entonces lo utilizas también para Para la quitar el piel, maquillaje. la piel tiene muchos funcionamientos. Lo podemos usar como exfoliante casero. Yo lo aplico con azúcar o puedes usar El incluso azúcar negra es muy buena. la ¿verdad? azúcar negra, la azúcar blanca, la que tengas en tu casa, pero algo que te haga la limpieza de la piel muerta en ese caso. Puedes usarlo de exfoliante, puedes usarlo de desmaquillante, que para mí es excelente porque no te irrita la cara cuando tú te estás desmaquillando. A veces no se quita el maquillaje, esos ojos cuando no se lo maquilla y tú. Entonces con el aceite de coco nada más lo aplica, te ayuda a hidratar tus ojos, tu piel de tu cara y también es fácil removedor. Y tú lo utilizas también para hidratar la piel. Para hidratar la piel es excelente, incluso también se lo puedo recomendar a las mujeres que están embarazadas en etapa de gestación, que la barriguita tiende a agrandar un poco y empiezan a salir esas estrías. Así Entonces es. para evitar eso hay que hidratar mucho la piel, por eso es muy bueno también para ellas. Y tú me decías que pasaste por el embarazo, diste a luz y ni una estrella. Gracias a Dios. O sea que tú eres el primer testimonio Sí, de no, que esto nada, funciona. de verdad. Yo usaba mi aceite de coco, me lo aplicaba con la piel húmeda luego del baño. Es muy importante que la piel esté húmeda para mejor absorción.
y esperaba que se secara y luego aplicaba mis cremas, lo que sea, pero la penetración del aceite de coco en la piel es lo que te va a ayudar a rehidratar. Como ustedes tienen una presentación con olor y otra sin olor, ¿cuál tú utilizas para la piel? ¿Sin olor o...? No, no importa. ¿No te Eso molesta? depende de las personas que les guste o no el olor o el sabor a coco. Ok. El sabor cuando hablemos de cocina. Sí, porque hay un bronceador, ya yo no lo uso porque yo no tomo sol, pero con olor a coco y es rico, es Sí, agradable, no. o sea que depende de... Exacto, hay gente que, por ejemplo, tengo una clienta que me dice, ay, mi esposo me iba a matar porque todos los días me aplicaba el aceite de coco en la planta de los pies y me tenía que no quería que el olor a coco, que sé qué, entonces ella usa el Utilízalo. refinado. Ok. Exacto. Entonces, a nivel de nutrición, ¿por qué es bueno el aceite de coco? Bueno, como decía, también para el área de salud Ajá. nutricional, el aceite de coco es uno de los 10 superfoods que hay a nivel mundial. Y esto se debe a que es una grasa sana, es una grasa buena, es un aceite que no se oxida al calentarse, o sea que usted puede hacer todos sus platos con el aceite de coco y no va a alterar, por ejemplo, el colesterol, que eso es un tema muy Claro, hay mucha pendiente. gente, sí. También es muy importante ingerir 4 cucharadas en una persona sana, esa es la dosis de adulto, 4 cucharadas de aceite de coco diario. Esto te va a ayudar tanto a la belleza como a la salud, incluso el aceite de coco es muy reconocido porque te ayuda a adelgazar. Y De esto se verdad. debe, sí, Oye, me estás diciendo algo que va a gustar mucho, porque ayuda a bajar de peso. sí, esto se debe porque el aceite de coco es el único que está compuesto con triglicéridos de cadena media. No nos vamos a entrar en química, pero el aceite de coco, esto ayuda a que el metabolismo, el aceite de coco lo ingieres. Este aceite se convierte en energía, entonces esto ayuda a acelerar el metabolismo. Entonces estudios han comprobado que el área donde más reduces medidas es en el área abdominal. O sea, Wow. para esas personas que los chichitos, que qué sé yo, que es real, eso está comprobado y eso ha sido uno de los gran boom en las mujeres. Te ayuda con el colesterol bueno Sí, y eleva. por ende contrarresta, ¿verdad? El Claro. llamado colesterol malo. Con la función intestinal ayuda para personas que tienen intestinos medio vagos, lentos. Claro, el aceite de coco es uno de los mejores detox en sí que no tenemos en la naturaleza. Okay. Esto primero te limpia el organismo. Si eres una persona que sufre de problemas digestivos, estreñimientos, esto primero te regula. Te desintoxica, luego te regula. O sea que para las personas que también están reguladas, te ayuda a mantenerte. ¿Entiendes? Y buscando información, hay científicos, personas que los recomiendan para aquellos que tienen Alzheimer o para prevenir el Alzheimer. Mira, está comprobado, personas, testimonios, estudios, que la ingesta de 4 cucharadas diarias te va a ayudar a prevenir el Alzheimer. Ahora, si tienes Alzheimer, la ingesta de 6 a 8 cucharadas diarias, ya que eres una persona enferma en cierto sentido, te va a ayudar a combatir la enfermedad. O sea, personas ya al día de hoy hablando de su experiencia y cómo han ido recuperando la memoria. Okay. Entonces, en los principales supermercados lo puede encontrar. Sí. Aquella persona interesada, la marca Virgin Nature. Esto es importante porque así tenemos un aceite que no ha pasado por ese proceso de calor, prensado en frío, natural, orgánico, local. Y tenemos acá unos regalos para, estas funditas son para nuestros televidentes, entonces nos escriben a través de las redes, en esas direcciones que están apareciendo en pantalla, y que nos diga, nos lo vamos a poner fácil, Gibel, que digan una de las cualidades del aceite de coco que has mencionado. Oh, sí, exacto. Ok, Gibel lo utiliza en todo, hasta en jugos, ella le da un saborcito de coco a esa batida con este aceite de coco. Y hay una presentación sin olor y sin sabor
y hay otro que sabe y huele a coco. Una de esas características usted escribe en nuestras redes y hay 3 fundas para que usted podrá recibir con este obsequio de Virgin Nature. Así que gracias, Gibel. Gracias éxitos, a ti, María. y saludos a tus padres. Yo Igualmente. estoy como los viejos, ¿verdad? Que uno saludando a los padres, a los abuelos, a tu abuelo también. Gracias, de verdad que sí. Muchas gracias por la invitación. Gracias a ti. Y cuando regresemos, Diomari La Mala, ¿por qué es que le dicen La Mala? Una artista auténtica y que se identifica con causas muy nobles. Cuando tomo mi cápsula diaria de Revidox, aprovecho para recordar que es un complemento alimenticio y que decidí mantener una dieta equilibrada, hacer ejercicios y garantizar un buen descanso cada día. Pues en esta vida hay que luchar sin escuchar a los demás. Hay que querer, también odiar y recordar. Hay que olvidar, yo así viví y siempre fui. Yo llego a los 18, yo tengo algo que es una promesa que yo hice. Yo quiero que me corten el pelo, quiero hacerlo por una causa muy grande. Es de mi mejor amigo que está esperando un páncreas. Hay que querer, también odiar y recordar. Hay que olvidar, yo así viví y siempre fui a mi manera. Y como todo el mundo le celebra a Diomari, que canta descalza, que bella se ve, ella está descalza ahora, y a mí me encanta estar descalza, porque no tiene la energía de la tierra, así Así que es. mis sandalias se van para afuera, y yo voy a aprovechar que Diomari está aquí, y voy a estar descalza hoy. ¿Cuánto he disfrutado en escena Diomari La Mala? Si usted no conoce un artista, usted se puede aburrir porque no conoce las canciones, pero Diomari interpreta canciones que a todos nos gustan, o sea que por ahí vamos bien. Juega con esa voz, o sea, todas las tonalidades de las que puede ser capaz una voz humana, uno la encuentra en Diomari. Pero además, ella parece una terapeuta. ¿Qué valor tienen los terapeutas? Están con grupos y conectan con el corazón de cada persona. Yo no sé qué magia ella tiene, que con cada grupo, de cada mesa, ella logra una conexión de corazón a corazón. Y es auténtica, es espontánea. El día que yo fui, ella estaba con su iPad y decía, no, esa canción no la puedo hacer ayer, porque anoche no dormí, mi hijo venía, no dormí bien y mi voz no va a dar para tanto, déjame tal canción, óyeme que el sonido. Y esa espontaneidad, esa autenticidad a nosotros, como sus seguidores, nos encanta. Y para colmo, se identifica con causas nobles, con la mujer, en contra de los abusos. Entonces, ella merece un súper aplauso. ¡Ay, Dios! Diomari La Mala. Mira, muchacha, no me hagas eso. Tu turbante, pero bueno. tu turbante, la dama de los turbantes. Ay, sí, la dama de los turbantes. Pero ella Ahí está está llorando, guante. ella está llorando. Yo dije mentira.
Yo no. No, yo no he dicho mentira. Mira, lo que pasa es que yo soy simplemente yo, entonces yo no ensayo las Ajá. cosas, ni tampoco me veo después, sino que el público es que me cuenta. Ay. Y después yo veo en las redes sociales todo lo que escriben, y ahora es que yo digo, y yo dije eso. Y yo soy así. Y es verdad. O sea, yo simplemente trato de ir con lo que venga, ¿no? Ya. Yo creo que se diera que nos faltaba un músico. Ajá, Entonces yo le ¿y digo canciones, eso? a ver si el músico llega. Déjame cantarle esta al pianista a ver si llega. Y eso le enseñan los terapeutas a uno. Es verdad, ¿no? fluir Fluir la con lo que vida, venga. Y tú lo trajiste de fábrica. Pero una cosa, Ya. yo creo que mi vida ha sido así, yo he tenido que tomar decisiones en el momento, porque en Estados Unidos tú sabes que tú te tienes que montar en el tren cuando te toque el tren, entonces tú Claro. tienes que zumbarte en ese tren a esa hora, si no Aunque tú esté pierdes así. la oportunidad. Entonces yo creo que eso me ha ayudado mucho a mí a ver la vida de otra manera y he venido aquí a la República Dominicana a implementar eso. En el grupo que me ha tocado estar, que es un grupo de personas muy cultas y muy leídas, y profesionales casi todos, cuando ya vengo de trabajar con personas que no son tan profesionales, entonces figúrate que es un poco más difícil. Ella dice que ha conquistado a intelectuales. Hay uno que está loco, un poeta, un escritor, un periodista, a quien hemos llamado, lo que ha escrito acerca de ti. Yo creo que le llama la dama de los turbantes. Mira quién localizamos vía telefónica. Hola amigo, ¿cómo estás? Hola. ¿Conoces Hola, esa Marianela, voz? ¿cómo tú estás? Juan TH, el periodista. Yo creo que le encabeza a tus fans. No, yo le digo el antichévere más, mi antichévere favorito que yo le digo, ay Juan, no me haga esto, por Dios. Juan, estás, Hola, sí, dímelo. Juan, cuéntale al público de Ser Humano algo de lo que has escrito, por favor, acerca de Diomar y la Mala. Tú sabes que esos escritos me han causado algunas dificultades. Ajá, celos. Porque sí, porque por ejemplo una de las madres de mis hijos me dice, tú tienes que estar, algo tiene que haber hecho esa mujer para que tú hayas escrito 2 trabajos. Hasta Tú yo que no lo sueles pensé. escribir a nadie, 2 artículos, 2 reportajes. Algo debe estar pasando ahí. Yo le digo, bueno, es que es la mejor cantante que tiene el país en este momento. Ay, Es que el talento que tiene Diomar es extraordinario, increíble. Hay que verla. así es. No solamente la voz, que es prodigiosa, sino es su puesta en escena, cómo ella se maneja, cómo se mueve, el derroche de capacidad en escena, una voz espectacular, que puedes jugar con ella como pocas vocalistas yo he escuchado. Entonces yo estoy enamorado de ese talento, esa capacidad vocal que tiene la mala buena, como digo yo, porque mala no tiene nada. Así es. Y Juan, para colmo, su identificación con las causas contra los abusos hacia la mujer, su fundación Quisqueyanas, que hace que uno la admire más, aparte de como artista, como ser humano. Así es, lo que pasa es que Diomar vive en una familia de muchos valores éticos y morales. Su madre es profesora, ella es de una gran tierra, donde nací yo también, que es San Francisco de Macorís. Sí. Y todas esas cosas se conjugan para hacer de Diomar un ser humano extraordinario, porque está dando lo que tiene. Nadie puede dar lo que no tiene, y ella lo tiene porque lo aprendió en su casa y luego en la vida, que es la gran escuela. Juan, ella está aquí dando gritos por tu culpa. Ay, no me digas eso. Pero llorando. No, tú sabes qué es lo que pasa. Oye, Que él no me dejó que yo le que tú que... él no me dejó que yo le diera las gracias y que me expresara en el show. Ajá, El viernes mira, cuando lo vi y me mandó a decir con mi manejador, no, que no, ni me mencione. óyelo. Entonces yo me quedé con todo eso adentro y yo no he podido ni siquiera decirlo, ni una foto, ni he podido escribir nada. Entonces como que ahora tú me saltas con eso y yo quedo mal. Juan, Ay, Dios. permite Sí. que te dé las gracias ahora si las lágrimas lo permiten, porque ella está aquí, que gracias a Dios que tiene un buen maquillaje a prueba de Ay, agua. Dios mío. Dale las gracias a Juan. Bueno, yo no sé lo que te voy a decir porque realmente me han hecho muchos escritos bellísimos, no solamente en Puerto Rico, aquí los medios realmente se han votado, pero yo quiero que tú sepas que mi mamá tiene todos los recortes en la casa y estuvimos en un día de esto de familia un domingo, ella me sacó todos los recortes que han hecho de mí en 1 año y medio. Y ella me dice a mí, el que más me gusta es el de Juan TH. Era el más chiquito porque me Ajá. han dado hasta primera plana de todo, portadas. Me dice, mami, digo yo, ay mami, déjeme leerlo otra vez. Cuando yo lo leo,
yo le escribo a él. Lo que hago es que publico un poco de eso y escribo. Mi amor, yo no sabía que él estaba ya haciendo otra bomba para matarme. Cuando me dice, ¿Sabes qué? Me llamó José Antonio Rodríguez, ministro Me de dice, Cultura, me dijo, mija. oye, mataste a Diomar. Y yo, ¿cómo que maté a Diomar? Oye. Oh, pero Juan, ¿eso que tú escribiste para matarla? José Antonio le dijo que me mató. Me llama Ibar. Ibar me dice, pero ven acá. Esto que ha escrito Juan TH. Digo yo, pero Ibar, yo no sé. Me dijo, yo lo voy a publicar, pero ven, aclárame eso. Yo digo, Dios mío. Bueno, yo no lo había visto hasta que lo leí. Cuando lo leí, él me mató. Le dije a José Antonio, a Cristina Liriano. Realmente, no es, él escribió eso y la gente que me conoce, la gente que trabaja conmigo, mi familia, dice que él simplemente con esas palabras de él tan especiales, él describió todo lo que yo soy. Entonces Wow. yo digo, yo soy eso. Como Gracias, que, Juan. Gracias Bueno, del gracias, alma, Manuela. mi amor. Y hasta Gracias. pronto. Un gusto hablar contigo. Hace mucho que no te veo en persona. ¿Por qué la mala? ¿Por qué Diomari la mala? Mala es mujer auténtica, luchadora y activista en contra del abuso. Nosotros empezamos esa campaña en Puerto Rico y apenas llegamos aquí a la República Dominicana, todo el mundo quería quitarme el nombre, porque aquí todavía son como con los Ajá, nombres. Creían que era pero- una rapera, una que sí, que yo no, señor, olvídense del nombre. Es la Claro. esencia, olvídense de la forma, que es el fondo. Entonces yo practico mucho eso y le doy duro a eso. Le digo, no nos llevemos de la apariencia, que muchas veces el que está muy ensacado con una buena corbata es el sarteador más grande que tú tienes metido en tu Claro. casa. Entonces Y no nos vamos a llevar de esto. Por eso viene mala, es tornando lo negativo en positivo y como de un nombre que supuestamente es malo, Sacamos entonces algo. sacamos algo lindo, como es un movimiento que trabaja con la mujer y que sobre todo destaca a las mujeres que son luchadoras, porque ser auténtica, definitivamente tienes tú que tener mucho valor en una sociedad para tú ser auténtica y defenderlo. La gente te ve triunfando, el Salón de los Espejos lleno. Si usted no va temprano los viernes de los meses que ella se presenta, llame por teléfono antes, a esos teléfonos que aparecen en Instagram, en sus redes, porque a veces va a Santiago y en vez del viernes se presenta sábado. Sí. Si no va temprano, se queda sin sitio. Entonces uno ve ese éxito y cree que todo ha sido color de rosa. No ha sido así, No, ¿no? amor, Tú nada. has tenido que vencer muchos obstáculos. ¿Cuál ha sido el más difícil? Tanto el tiempo que estuviste en Puerto Rico, en Nueva York, aquí al regresar. Lo más difícil, tomar la decisión de venir a mi país luego de tantos años. Creo que ha sido una de las cosas más difíciles porque tuve que alejarme de mi familia, aunque nosotros, ya desde el tiempo que estaba en Puerto Rico, en el reality show que estuve representando al país, ya estaba alejada, pero más por mi carrera, yo decidí venir al país otra vez. Es sumamente difícil tomar la decisión porque hay mucha inseguridad de ti como artista, a ver si tú puedes proyectar tu carrera en tu país. O sea, sumamente ha sido difícil, pero Dios me ha bendecido, porque desde que llegué como tú mencionaste, al Salón de los Espejos, que es la casa de Alexis, que es mi casa, y allí he ido conociendo a todo el mundo, porque todos han ido donde mí a conocerme. O sea que le agradezco inmensamente siempre a Alexis Casado, a los medios de comunicación, que han sido los que han promocionado mi arte o lo que hago, y yo simplemente soy, como te dije, yo, el público que ha ido apoyándome cada vez que estoy, cada temporada, son los protagonistas reales del triunfo que tal vez podemos tener ahora. O sea que la gloria para el Señor siempre. Amén. Y es el momento preciso, el momento correcto, el momento de Él. Ya, es que este valor de la autenticidad, que debe ser algo elemental en cada uno de Sí. nosotros, no existe casi. yo no sé Vivimos por con qué. pantallas, con mucha hipocresía, Sí. con falsas imágenes. Y cuando encontramos a alguien así, ay, eso nos atrae. Es verdad. Y eso tú nos sirve de espejo. Tú que te presentas en el Oh. Salón de los Espejos de, óyeme, debemos ser más auténticos. Sí, Tú vivir nos más. estás dando una lección. No, yo tu digo, ac- yo digo en mi show siempre, ustedes no me vienen a ver a mí, nosotros venimos a compartir entre todos, a intercambiar energías, a intercambiar vivencias, a intercambiar experiencias. Yo hablo mucho en mis shows. Un productor me dijo, tú hablas mucho, tú debes de cantar más. Y yo, no, Ay, yo hablo no. mucho y canto mucho. Ay, sí, o sea, bien. tampoco así. Y permites cantar a otros. Y permito Esa cantar a noche otros. escuchamos a Teresa, Sí, Teresa, a mi amor, Tessy, bella. su hija, Sí. y fue muy lindo porque uno se siente como en familia. Porque compartimos, realmente vamos a votar el golpe. Y yo digo que si yo no lo voto primero, nadie lo puede votar. Entonces yo me voy a relajar,
yo no voy a trabajar, yo voy a vivir un poquito más. De eso se trata. ¿Y tu hijo? Háblanos de tu hijo. Mi hijo está aquí, lo Wow. tengo aquí, fui a buscarlo a Nueva York. Mi esposo viene a buscarlo ya para llevárselo porque tengo muchos compromisos. Ahora vamos a Colombia a promocionar una obra a un festival internacional de teatro, porque estoy en teatro musical también. Qué O sea que bien. aquí yo he podido expandir, como quien dice, todas las facetas como artista, y eso ha sido un gran logro para mí como artista. Siento que he crecido mucho. Ya, ¿qué tú quieres en los próximos años? ¿Qué tú le pides a la vida? Yo le pido a la ¿Cómo tú vida- te visualizas para que todos con nuestra visualización ayudemos a que Bueno, eso sea realidad? yo le pido a la vida Ajá, siempre ok, que me haga siempre mejor ser humano. ok. Eso es lo que yo siempre pido, que me mantenga con esa humildad, con la sensibilidad, que si tengo que llorar, yo lloro, como decía la terapeuta Sí, anteriormente. María Cristina. Que hay que llorar, no importa, hay que reír a carcajadas, hay que llorar todo. Yo me disfruto los pequeños momentos. El aguacero que cayó antes de anoche, yo Ay, me lo sí. disfruté como si fuera una cosa mala. O sea, yo vivo muy intensamente. Entonces las mujeres que somos tan intensas, a veces nos cohibimos porque hay muchos mitos y un sinnúmero de cosas que yo no voy con eso, por lo tanto yo trato de gozármelo, ¿ves? Entonces la gente así mismo, yo lo proyecto y la gente así lo recibe. Yo espero que en este año, antes de que se vaya, Sí. es una meta a corto plazo, podamos continuar con lo de Quisqueyanas, que es mi bebé, es la oportunidad de yo reconocer a las grandes baladistas dominicanas de los 80 y quiero Wow. llevarlo por todo el país. Entonces Quisqueyanas ya lo lanzamos en el Teatro Nacional, mayo 1, dentro del marco de la Feria del Libro, y mi sueño es que esto siga, que vaya por todas las provincias del país. Y ¿No así tienes yo- fecha todavía para el No, próximo? estamos en el proceso armando todo el muñeco para poder entonces hacer lo posible. Ya, es la dama del turbante y ha venido con su cabello, su bello Ay, corte natural, y lo del turbante es en apoyo a aquellas mujeres que han perdido el cabello por el cáncer, ¿no? Sí, a las sobrevivientes de cárcel, las que están batallando con eso, ya hicimos un desfile en RD Fashion Week con los turbantes, y ahora estamos ya en negociaciones porque venimos con una línea completa de ropa. Qué Así que ya lo bien, sabes, qué es una bien. primicia. Y nos despedimos bien en alto con la voz de Diomari la Mala. Gracias. Fui por todas partes, busqué sin encontrarte, te vi llorar por mí, ahogando el llanto con la tarde. No quise oír tu voz y te dejé partir sin mí. Cobarde, ¿dónde podré gritarte que te quiero si ya no hay sol ni noches claras? Solo tu viento, mi lamento por ti. ¿Dónde podré entregarte lo que siento? La vida entera en cada beso cambiar.